Γουσταρει Disney. Αλόχα. Επιστρέψαμε. Πω, τι ύπνος ήταν αυτός, έριξα έναν ύπνο. Σου είσαι εσύ. Ασχέζεται. Disney. Λοιπόν, στείλε μου κάπου PM και θα σε φτιάξω. Γιατί είδα κάτι έψαχνες για την καινούργια σου κονσόλα. Πώς είμαστε, όλα καλά? Εντάξει, δεν άρχισα, Ναι.
Εδώ βάζεις και κάμερα. Πρέπει να βάλεις κάποια στιγμή και κάμερα. Καλό θα ήταν. Πολύ καλό θα ήταν. Έλα Disney! Να κάνουμε μωρέ. Ή θα μπούμε δυναμικά ή δεν θα μπούμε. Yeah. Λοιπόν, επειδή θα είναι μακρύ το journey, η μόνη μαλακία με το συγκεκριμένο, με τη συγκεκριμένη έκδοση είναι ότι είναι στα γερμανικά. Όχι ομιλία όμως, αλλά όλα τα υπόλοιπα. Οπότε κάποια θα τα κάνω στην τύχη. Λοιπόν, περίμενες εκεί. Τώρα για PSP ψάχνω καμιά μνήμη. Επειδή μας πάνε μονοήμερη Αθήνα και θα πάω να δω τι παίζει σε κανένα public. Αν δεν βρω κάτι στέλνει. Παιχνίδια δεν έψαχνες ρε? Τίτλους. Καλά δεν είμαι στο μυαλό σου. Ρε στείλε μου και θα... Στείλε μου κάπου στο Instagram, στο Facebook. Καλά ναι Βασίλη. Στο public δεν έχει τώρα. Καλά ούτε μνήμη. Για τίτλους το... κάτι γίνεται. Κάτι έχω βρει. Γι' αυτό σου λέω. Τι θα κάνουμε. Έρχομαι. Ήρθα. Ψάχνω ό,τι κάτσει. Δώσε ό,τι έχεις. Λοιπόν. Λάθος. Δεν θα γινόταν το λάθος. Λοιπόν, μπουκάρουμε. Έχω βάλει τέτοιο, Εδώ είμαστε. Όχι. Θα μου πείτε τι ψάχνω. Άμισε το. Τι ψάχνω τώρα. Μεγάλη ιστορία. Λοιπόν. Και επίσης οκ. Καλησπέρα. Λοιπόν, το βλέπετε ότι είναι στα γερμανικά. Παίζουν adapters που κάνουν micro SD memory duo για PSP νομίζω. Μάλλον στα μεταχειρισμένα και αν.
Έτσι έκανε μοναστηράκι. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να βρω το translator μια στιγμή. Να δω τι είναι αυτό. Και δεν μετέφραζε, δεν έχω πρόβλημα. Αν και θα το βάλω από τέτοιο με κάμερα. Απλά να δω τι λέει. It's my first time playing MSG. Αυτό θα βάλω να τελειώνει. Όπα, λάθος, όμικρον. Είναι το μόνο που υπάρχει, το normal. After the end of World War II, the world was split into two, East and West. This marked the beginning of the era called the Cold War. Ενώ είναι κανονική έκδοση. Δηλαδή απλά έχει γερμανικούς υπότιτλους. Και το μενού και όλα τα μενού είναι στα γερμανικά. Το πρώτο μου το μετέφραζε ότι και καλά είναι η πρώτη φορά που παίζεις Metal Gear. Και τα άλλα δύο έλεγε ότι έχεις παίξει το ένα και η δεύτερη επιλογή ότι έχεις παίξει το δύο και καλά. Το γνωστό παιχνίδι από Γαλλία. Put out that cigar. Connecting oxygen hose to interior connector. Put on your mask. Does this panty waste know what he's doing? Approaching release point. 10 minutes to drop off. Hey, are you deaf? He said put out the cigar and put on your mask. Okay. Λοιπόν, θα μου πείτε γιατί ξεκίνησα το 3. Ξεκίνησα το 3 γιατί στην ουσία είναι το πρώτο στη σειρά. Χρονολογικά. Όχι χρονολογικά, που βγήκανε χρονολογικά το story. Temperature minus 46 degrees Celsius. 2 minutes to drop off. Stand up. You'll be falling at 130 miles per hour. Try not to get frostbite from the wind chill. 1 minute to drop off. Move to the rear. Και τα μεγαμπάιτ κατεβάζει emulators. One for the history books. World's first halo jump. Έτσι θα... 10 seconds to drop off. Stand by. Status okay, all green. Prepare for drop off. Countdown. Το αγαπημένο μου, 4, 3, 2, 1. Spread your wings And fly. God be with you. Ίσως το πρώτο γιατί ήταν το πρώτο που έπαιξα. Αλλά και το 4 μου αρέσει. Εξίσου. Jack, I've got some important news. The head of the CIA has finally given us the green light. Τώρα έχουμε cutscenes, θα βλέπουμε ταινία popcorn, φτιάξτε, Ξέχασα να το πω. The future of our Fox unit depends on it. If it succeeds, we'll be officially organized into a unit. Virtuous mission.
Sounds like some kind of initiation ritual. Don't get cocky, this isn't a training op. Right. So what exactly is this wonderful mission? Well, Πάμε, about 2 years ξεκινάμε. ago, a certain Soviet scientist requested Θα ήταν ωραίο ένα asylum in the West remake through one of our moles. R2 στο πρώτο. Ναι, ωραίο His θα name is ήταν. Nikolai Stepanovich Sokolov. He's head of the OKB-75. Η Konami δεν φτιάχνει τώρα Silent Hill για το PS5. Καλά είδε ή κάνανε πουλάκια τα μάτια μου. On April the 12th, 1961, the Soviets achieved the first manned spaceflight in history. The Earth was blue, but there was no God. Well spoken. The rocket that carried Yuri Gagarin to orbit was the A-1, known as the Vostok rocket. Sokolov is said to be the man most responsible for the multi-engine cluster used in that rocket. After Gagarin's flight, Sokolov left rocket development to become the head of the newly established design bureau. Απλά τώρα PSP. Technician to head of a design bureau. That's quite a success story. So why do you want to defect? It seems he'd become afraid of his own creations. Afraid? Call it a crisis of conscience. And for that he left his country and his family behind and went over the Δεν fence. έχω κιόλας. Not Έχω exactly. παιχνίδια One of his για κανένα conditions τρίμηνο. was the family was also to be taken safely to the west. We used a mole to get the family out first and succeeded in sneaking. Πρέπει να φτιάχνει, μήπως είναι φήμη για καείς πόθος. I was the one who conducted the. Ωραίο θα ήταν άμα το φτιάχναν το Silent Hill. The security on the eastern side was still full of holes back then. Then what? We got Sokolov over in one piece, but the whole ordeal had left him exhausted, and we checked him into a Opa. hospital in West Berlin. It took him 2 weeks and more than 600 miles to get from the research facility in the Soviet Union to Berlin. He was in no condition to say anything coherent. Πάντως παίζουμε κανονικά στο PS2, It was Τώρα. only a week later that we had something much bigger on our hands. The Cuban Missile Crisis. Και επίσης φέρτε πίσω το MSN. President Kennedy received word that the Soviets were in the process of deploying intermediate-range ballistic missiles in Cuba. The President demanded that the Soviets dismantle and remove the missiles. At the same time, he announced a naval blockade to prevent further missile shipments from reaching Cuba. Και MyRC να φέρουν πίσω. Back down, instead placing their armed forces on secondary alert. Soviet transport ships carrying missiles continued on course towards Cuba. US and Soviet forces went on alert for an all-out nuclear war. Frantic negotiations. Μπορείς να το σπάσεις σχετικά εύκολα. Μπορείς να φορτώσεις ό,τι παιχνίδι. Finally, on October the 28th, the Soviet Union agreed to remove its missiles from Cuba. So the world avoided a nuclear holocaust. But in order to get the Soviets to pull their missiles out, we had to make a deal. You mean the one where the US agreed to remove its. Αυτό θα κάνουμε το κίνημα MSN. No. The German IRBMs deployed in Turkey were obsolete. Και Napster το παλιό, το καλό, το ορθόδοξο. Έτσι. Να ξαναβγεί ο Λούριχ. Να το κυνηγάει. So what did the Russians really want? Sokolov. They wanted us to return Sokolov. You mean the Soviets pulled out of Cuba just to get their hands on Sokolov? That's right. What the hell was he working on? At the time, we had no idea. We were running out of time. It was either give up Sokolov or risk full-scale nuclear war. In the end, we had no choice. President Kennedy gave in to Khrushchev's demand. The next day, I got Sokolov out of the hospital, handing him over to agents on the eastern side. Sokolov kept on screaming, "Save me," until he disappeared from my sight. Τι ωραία γράφει έχει ο Πούσης ο Kojima, ρε πούστη μου. Then a month ago, we received some new information from one of our moles. About Sokolov? Yes. He was taken back to the research facility and forced to continue working on the weapon in question under KGB supervision. Εννοείται ατέλειωτη εισαγωγή. Αλλά εγώ θα τα αφήσω όλα γιατί εντάξει θέλω. Έτσι να είναι ολοκληρωμένο, δεν θέλω τώρα. Επίσης. I guess you're right. We
We don't know the details, but it appears to be a new kind of. Πώς το λένε. For half a year now, the Soviets have been conducting frequent nuclear tests. Δεν είμαι και πολύ τέτοιο, πώς το λένε. We're talking about a secret weapon so big that Khrushchev was ready to pull out of Cuba. Ασασίνο, οπότε μπορεί να πηγαίνουν και γιούρια. Οπότε θα πάμε με SaqAttack way και τρόπο. Γιούρια! The Virgin Cliffs. Nice name for a virtuous mission. They moved him there just recently. Why? Apparently, they're conducting a field test of the weapon, but it's our best chance to get him back. This mission would never have been possible if he was still in the research facility. This is our last chance. Sokolov must have known that too when he contacted us. Μια χαρά κάνει skip. Απλά εγώ δεν θέλω να κάνω skip. Τι γραφικάρες είναι αυτές για PS2 και 2004. Μαζοχισμός. Θέλω να είναι ολοκληρωμένο το game. Like τα πάντα. Once we've confirmed the rescue of Sokolov, stand by at the recovery point. A recovery balloon will be dropped at that point. Helium will be put into the balloon to inflate it. The process takes about 20 minutes. Ευχαριστώ για το follow, JF. Gunship's arm will latch onto the balloon and pull it up. Oh, welcome. Thanks for the follow, JF96 Joy. It's been combat proof. Do you think Sokolov is up to it? The shock will be less than. Yeah, it's a great game. The arm can handle up to 500 pounds. So you're planning on going over the border in a single combat talent? She's equipped with 2 6-barrel 20mm Vulcan cannons, as well as 2 40mm machine guns. Sounds like she could hold her own against a battalion of Γιατί tanks. δεν... Even with the fuel in the reserve tank, we're facing a 4-hour time limit. If all goes well, it shouldn't take more than a few hours. Γιατί δεν έσκασαν τα alerts όμως. But if anything goes wrong, you'll be eating dinner, breakfast, and all the rest of your meals in the jungle. I played this to death when I was younger. I hadn't played the game. Okay. I had to play it too many years ago. Too many. I don't remember it. So I will have all the cutscenes and I will see with the gameplay. I will see. Okay. Here's your alert. Do you copy? You're already in enemy territory. Somebody might be listening in. Δεν έχει, όχι, δεν έχει βγει Disney. Code names to refer to each other.
Your code name for this mission will be Naked Snake. I'll be referring to you as Snake. No, from now Naked on. Snake. You're not to mention your real name. Snake? What, you don't like snakes? What do you mean? You've eaten one before, haven't you? In survival training? I'm glad to hear that. I don't know if I'd ever order one in a restaurant, but... Be careful, you might not have a choice. What about you, Major? What should I call you? Let's see. I'll be Tom. Oh, Call me Tom. Major Tom. Oh, Major This Tom, will okay. be a sneaking mission. You must not be seen by the Σίγουρα θα είναι sneaky enemy. mission. No trace of your presence. Με μένα. Clear? This kind of infiltration is the Fox unit's speciality. In other words, weapons and equipment are procure on site. That goes for food as well. You're completely naked, just as your name implies. Great. Now I see why you asked me if I like snakes. I suppose calling me Snake was your idea of a joke, too. No, there's a good reason for that. I'll tell you later when the time is right. Gotcha. Getting back to the subject, how exactly am I supposed to feed myself? You've been issued a knife and a tranquilizer gun. Use them Okay. to hunt for food. You'll also find some medical supplies in your backpack. Yeah, about the backpack. I lost it in a tree on the way down. Houston, we have a problem. I see. Well, you'd better go back and get it then. You know where it is? No problem. I can see it from here. No Stuck problem. on a branch. To climb a tree, stand in front of a tree that's covered in ivy and press the action button. Okay. I'll be monitoring your progress over the radio. We can't risk violating Soviet airspace. Ποιο είναι το action button τώρα, δεν θυμάμαι. My frequency is Να ρωτήσω... 140.85. I'll give you a call if I need to talk to you. If you need to talk to me, use the send function. Okay, Snake, go get your backpack. Δεν ξέρω. PSP ήταν η εποχή που λίγο είχα αποσυρθεί με τις κονσόλες και με όλα αυτά. Κάτσε τώρα. Δεν βλέπω και καλά, Μπήκα για το γεια. Άρα με παρασένει το Blood Monsaiki. Νίκο, έλα να πάμε μαζί, ρε. Βάλε plus και να σε πάρω με το χεράκι. Λοιπόν. Κάπου εδώ δεν είναι, δεν πας. Ή εδώ. Κάτσε κάπου εδώ πας από κάτω. Ναι, εδώ. Πώς το λένε. Έχω πάνω από 120 ώρες στο παιχνίδι. Να ξέρεις. Το είχα αγοράσει το 2011, θυμάμαι. Που έπαιζα ένα παιχνίδι στα demo του. Και θυμάμαι ότι έχανα συνέχεια. Είναι μέχρι να συνηθίσει το χειρισμό. Α, να το δω είναι. Ποιο είναι το action button? Όχι. Ούτε. Το τετράγωνο. Όχι. Έλα ρε παιδί μου. Ποιο είναι το action button? Α, να το. Εντάξει. Το βρήκα. Το triangle. Πρέπει να ξαναπατήσω τέτοιο. Οκ. Έχω συνηθίσει τους νέους μηχανισμούς. Ωραία, το πήραμε. Τέλεια. Τώρα έχει αυτά τα διαδικαστικά τα αρχικά. I see you've retrieved your backpack, Snake. To equip a weapon, it's necessary to take it out of your backpack. In the survival viewer, choose Weapon from the backpack. Your available weapons will be displayed in a window in the upper left. From that list, choose the weapon you want to equip and press the Enter button. Okay. For other equipped items, just do the same thing from Item. Got it. Use the survival viewer backpack. Yep, that's right.
Survival is fundamental to this mission. After you've been out in the field for a while, your stamina will start to drop. If your stamina gets too low, it'll affect your performance. You won't be able to shoot accurately, for example, and your wounds won't heal as smoothly. Keep an eye on your stamina so you don't run out. To recover lost stamina, you can hunt for local flora and fauna. You can use either your tranquilizer gun or your knife to hunt. My only weapon is a mark. Κάτσε ρε παιδάκι, μάσε το Magnum. Μη μου φύγουν τα σκάλια να πούμε και ξεφτυλιστούμε. Γιάνγκονέρο! However, the suppressor will deteriorate every time you fire. Once its durability reaches zero, the Πούσε noise γαμώτο! effect will be gone. Πούσε! So don't get too trigger happy with it. The suppressor's durability is shown in the icon. Καλησπέρες, καλησπέρες. Beyond what you're carrying now, you'll have to find as you go. I have to find my own weapons and equipment. Whose crazy idea was this anyway? Θα σου βγουν τα μάτια πάλι, να ξέρεις. Standard Fox operating procedure. You can't leave any traces of your presence. No weapons, equipment, footprints, sweat or bodily waste. The same goes for bullets and cartridges too. Your presence in enemy Πώς είσαι ρε, Bianco? violation of international conventions of warfare. There aren't supposed to be any American soldiers in Russia. It could spark an international incident. You can't let anyone see you. Το ξέρω ότι με ψάχνει Νικολούγη. This is a stealth mission. You're a ghost snake. Με βρήκε, με βρήκε, με βρήκε. There'll be no rescue if you're captured. The military and US government will deny any involvement in the affair. Then I'll just have to take care of myself, huh? Δεν σβήνω τίποτα, σας το λέω. Όσοι αντέξετε. SIS guidelines stipulate that soldiers on covert ops like this one be issued a potassium cyanide capsule. Tape it to your body so you can take it when you need to. How generous of you. Use it if you're taken prisoner by the enemy. Ναι ρε, σιγά μισέ τα. State of false death for a short time. Fooling them into thinking that I'm really dead. So how do I come back? Παίζει και επίκαιρο game. Just take the revival pill. Το συγκεκριμένο και όλο το σκηνικό. Επειδή αυτό το τερμάτισα. Είχα αγοράσει για το PSP το Peace Walker, το οποίο θεωρητικά μοιάζει πολύ με το 5 και αποτελεί πρόλογος. Οκ. Correct. The mission rests entirely in your hands. A real one-man army. Relax. There's a support team ready to back you up over the radio. Οπότε πρώτα είναι το Peace Walker και μετά είναι αυτό, This time, survival is of utmost importance. The first member of the support team will be in charge of monitoring your physical condition, acting as a medic, so to speak, as well as recording your mission data. She's a member of Fox as well, and she's here on the gunship with me. She? Hello, Snake. I'm paramedic. Nice to meet you. Καλώς το κομμενάκι. As in a medic who comes in by parachute. Aren't you going to tell me your real name? Are you going to tell me yours, Mr. Snake? My name, huh? It's John Doe. And they call you Jack for short. You're a regular Captain Nemo. A name means nothing on the battlefield. After a week, no one has a name. What's your name? Jane Doe. Very funny. I wasn't joking, but I'll tell you my name only if you manage to make it back alive. Disney, για PSP δεν έχω μηδαμινές γνώσεις. She's also in charge of recording your mission data. Whenever you want to save, send a Έως message καθόλου. with reserved save Οπότε frequency. είμαι ο πιο ακατάλληλος να σου πω το οτιδήποτε ή να με ρωτήσεις κάτι για το μηχάνημα. It also records the state of your health. Good to know. There's one more person I'd like to introduce you to, Snake. Speaking of snakes, you remember the boss, don't you? A legendary soldier and your mentor. Actually, it was the boss that got the DCI's authorization in the first place. She's going to be serving as Fox's mission advisor. The boss is? She also helped me plan this mission. She and I were at SAS together. Jack, is that you? How many years has it been? Boss? Ήρθε και τον boss. It's me. Καλώς τον boss. Let me hear your voice. It's been 5 years, 72 days, and 18 hours. You've lost weight. You can tell just by the sound of my voice. Of course I can. I know all about you. Really? Well, I don't know anything about you. What's that supposed to mean? Why'd you disappear on me all of a sudden? I was on a top secret mission.
You didn't need me anymore. But there were still so many things I wanted you to teach Και me. καλά. No, I taught you everything you needed to know about fighting techniques. I taught you all I could. The rest you needed to learn on your own. Techniques, sure. Πάντως είχε What about guts think like a soldier? να βάλει και καλά Think ότι... like a soldier? I can't teach you that. A soldier needs to be strong in spirit, body, and technique. Ο And the only Snake, thing you can learn from someone else ο is original Snake που είναι ο Big Boss In στην ουσία. fact, technique doesn't even matter. Τα άμαθα όλα What's most από important is γυναίκα. spirit. Εντάξει. Spirit and body are like Γραμμό. two sides of a single coin. Γροθιά. They're the same thing. I can't teach you how to think. You'll just have to figure it out for yourself. Listen to me, Jack. Έχεις PSP. Just because soldiers are on the same side right now doesn't mean they always will be. Having personal feelings about your comrades is one of the worst sins you can commit. Politics is who you face on the battlefield. Σειρά στο And politics are 6MG3. a living thing. They change Chris along Walker, with MG. times. Α, οκ, οκ. Yesterday's good might be tomorrow's evil. Pain. Is that why you abandoned me? No, it had nothing to do with you. Οκ. I already told you. Εντάξει, ναι, I κατάλαβα. was on a top secret mission. A soldier has to follow whatever Ah, ναι. orders he's given. It's not his place to question why. But you're looking for a reason to fight. Γιατί βλέπουμε γερμανικά Bianconero, γιατί είναι από Γερμανία το παιχνίδι A και soldier is a tool, nothing more. είναι σε γερμανικά. It's only true if he's a career soldier. Έχει γερμανικούς Right and υπότιτλους. wrong have no place in his mission. He has no enemies and no friends. Α, έχει, αλλάζει και φωτογραφίες, You follow the orders you're given. Αχα, That's what being a soldier is. αυτό δεν το ήξερα. I do whatever I have to get. Σε ευχαριστώ Παναγιώτη πάντως για το I τέτοιο. don't think about politics. Για το timeline. That's not the same thing. Sooner or later, your conscience is going to bother you. In the end, you have to choose whether you're going to live as a soldier or just another man with a gun. There's a saying in the Orient, loyalty to the end. Do you know what it means? Being patriotic. It means devoting yourself to your country. Καλύτερα γερμανικά παρά ισπανικά. Brass. I'm ready to die. Όπως τα έκανα εγώ με το God of War 4. And the top brass won't be there forever. Once their terms are up, others will take their place. I follow the will of the leader, no matter who's in charge. People aren't the ones who dictate the missions. Sorry τώρα που σας τέτοιο, αλλά θα παίξουμε. People's values change over time, and so do the leaders of a country. So there's no such thing as an enemy in absolute terms. The enemies we fight are only enemies in relative terms, constantly changing. Αλλά γι' αυτό αγαπάμε τον Kojima. As long as we have loyalty to the end, there's no point in believing in anything, even in those we love. And that's the way a soldier's supposed to think. The only thing Ναι, Bianco, γι' αυτό έχω κινητό έτοιμο με τέτοιο. Translate με κάμερα. Για να τα μεταφράζω κατευθείαν. Call me Snake. Snake. Oh, right. Your code name is Snake. It suits you well. That's right. The legendary unit that the boss put together during World War II was a snake. The Cobra unit. A group of heroes that brought the war to an end. Μη γελάς, ρε. As long as you've got a legendary hero. Παρασκευή και 13 βρώμα η δουλειά είναι. Isn't that right, Snake? Yeah. I can't think of anyone else I'd rather have with me. Oh, and one more thing, boss. Σόνι δικέ μου. Γαμώ τις μάρκες, η μάρκα μου. Who knows if either of us will make it out alive? Snake, you are always best at urban warfare and infiltrating buildings. But this is the jungle. Survival is going to be key. Those CQC techniques I taught you are sure to come in handy. CQC? Close quarters combat, huh? I've been in the Green Berets for the past few years. I'm probably pretty rusty. Με πρασινοσκούφιδες ήταν. I'll be here to help you remember. After all, this is your first actual survival mission. I'll be supporting you over the radio. Where are you, boss? Next to the major? The boss is communicating with us by radio from aboard a Permit-class submarine in the Arctic Ocean. My frequency is 141.80. Call me if you need my advice on battle techniques. Σίγουρα, ναι. Your mission is to retrieve Dr. Sokolov. Dr. Sokolov is being held in an abandoned factory located to the north. Εδώ θα δούμε με τα όπλα τι θα γίνει. Avoid heavy combat and don't let anyone see you. Don't forget. Και θα σε καλέσω άμα χρειαστώ. Λοιπόν, κάτσε να θυμηθώ τώρα.
Πρέπει να φτιάξω τη στολή. Try to remember some of the basics of CQC. Ωραία. Commencing virtuous mission now. Θα έχω πάλι τέτοιο call. Μαλάκα, έχει περάσει 35 λεπτά. Πράσινοσκούφιδες. Και αυτή δική μας. Λοιπόν. Να, κοίτα, Μπιάνκο. Είμαι έτσι και κάνω αυτό. Τσακ. Το πρώτο είναι το καμουφλάζ. Backpack, food και options είναι το... Καλά, το άλλο το καταλαβαίνεις, εντάξει. Λοιπόν, καμουφλάζ. Uniform πρώτα. Θα βάλω αυτό. Τι πάτησες ρε? Πάρ το HDD. Το έχω κάνει σε manual στο Mega Drive Jump. Twitch γάμια. Κάτσε, τι έκανε? Δεν έχω ιδέα τι διάβασε. Το Streamlabs κάτι βρήκε. Μαλακίες τώρα. Λοιπόν. Ωραία. Το πίσω είναι το Χ. Πάμε και εδώ να φτιάξουμε και αυτό συν 5. Να βάλω Ιταλιανό. Έλα, αυτό εντάξει, τέλος. Δεν έχω ιδέα, Μπιάνκο. Πάτα τα όλα. Λιγότερη ώρα. Να τα μεταφράσεις. Λοιπόν, ωραία. Στο backpack. Οκ, ναι. Ωραία. Ωραία. Φύγαμε. Παίζουμε μετά από μισή ώρα περίπου. Κάτσε εδώ γιατί είχα παίξει λίγο, δεν θα σας το κρύψω, λίγο να δω το χειρισμό. Όχι μη... Ρε μαλάκα πεθανά. Τώρα πούστη. Έχω να το παίξω από παλιά. Και δεν θυμάμαι το χειρισμό καλά. Αλλά θα το βρω. Έλα, εντάξει. Απλά το έπαιξα να δω με τα γερμανικά πώς θα την κάνω. Έπαιξα λίγο. Αυτό. Λοιπόν, θέλει εδώ. Κροκόδιλε, άσε με. Αν χάνεις είναι να βλέπεις τα βίντεο χωρίς skip. Όχι ρε, εντάξει. Okay. Είμαστε σε ρώσικα εδάφη. Και δεν πρέπει να μας βρει ο εχθρός.
Μα έτσι κι αλλιώς δεν θα πατήσω skip σε τίποτα. Αυτοτιμωρούμε. Οι 4 είναι χειρότερες σε cutscenes, ειδικά όταν φτάνεις προς το τέλος. Να πω την αλήθεια, δεν με πειράζει. Μ' αρέσει έτσι όπως είναι, γιατί έτσι είναι το game. Έλα. Περιμένουμε τώρα. Πείτε τίποτα ρε παιδιά. Πώς τα περνάτε. Τι παιχνίδια παίζετε τώρα αυτόν τον καιρό. Αν παίζει κάποιος Dark Souls 3 ή το έχει ολοκληρωμένο ή το θυμάται τέτοιο και μπορεί να με βοηθήσει, θα ήταν μεγάλη μου χαρά. Γιατί έχω κολλήσει σε ένα σημείο. Το έχω κάνει. Χθες το ξεκίνησα, λέει. Το Dark Souls, ωραία. Θα σε βοηθήσω να φτάσεις στο σημείο που είμαι και θα το πάμε μαζί τρένο. But if you crawl instead, you should be able to sneak by without being noticed. You can see how effective your camouflage is by looking at the camo index. Ναι, εντάξει. The camo index shows how well your current camouflage. Δεν ξέρω αν θα πει άλλη πληροφορία για το mission, αυτό δεν θυμάμαι τώρα, γι' αυτό το αφήνω. Γιατί με τα γερμανικά από κάτω τώρα. The key is to make yourself one with nature. Keep that in mind as you go along, okay? Okay. Α, εντάξει, δεν έχει κάτι άλλο. Γενικώς όλα το σκεπτικό του Kojima έχει επηρεαστεί από τα γεγονότα που έγιναν. Κάτσε, να κρυφτούμε εδώ. Στη Χιροσίμα και στο Ναγκαζάκι και μας δείχνει ένα διαφορετικό κόσμο που τα πυρηνικά παίζουν τον πρώτο λόγο. Ναι, θα μπορούσε. Λοιπόν, αυτό δεν το δέχει. Ωραία. Με το τετράγωνο δεν είναι. Οκ. Ετοιμάσου, Μπιάνκο! Οκ, εντάξει, το γλίτωσα. Ωραία. Έλα. Πίσω από το δέντρο, ρε μαλάκα, κάθισε. Αν θα περάσω εδώ από πίσω. Α, καλά, αυτό είναι παλιό βίντεο τώρα. Δεν πειράζει. Ξέχασα να το αλλάξω. Ταινίες, video games είναι επηρεασμένα από αυτά τα γεγονότα. Σε καμουφλάζ είμαστε 90%, οπότε γάμο. Ωραία. Το πάω λίγο σαν κότα. Άμα δείτε κανέναν, πείτε να τους. Έλα, πέσα κάτω.
Έτσι, μπράβο. Είχα ένα στο στρατό που έκανε έφοδο και κρυβόταν, αλλά φαινόταν μαλάκας. Ήταν καλός. Μαλακίστηκα. Μαλακίστηκα. Αυτό, Ιούρια! Όχ, δεν σε είδα ρε. Πώς κάνει, α ναι. Όχ, έφυγα από κάτω. Α, όχι, εντάξει. Δεν πειράζει, να με βγάλει από εκεί. Εννοείται πως θα το πάω stealth. Ο Σόκολοφ είναι επιστήμονας, ζητούμε. Πήγα δευτή από τη Σοβιετική Ένωση. Πάμε. Τώρα που θα με βγάλει εκεί πέρα, εντάξει, θα το πάω stealthy. Έλα. Θα βρεθείς έτσι κι αλλιώς, λέει. Τι μαλάκας. Έλα ρε φίλε τώρα. Κάτσε να το βρούμε καλά. Ωραίος. Έφυγε μονόχυτος. Καλό, Έχει κι άλλον απέναντι, αυτό δεν θυμάμαι. Έλα ρε. Όχι ρε. Με το χ το αφήνει. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Α, το action button είναι το δέλτα. Οκ. Σε αυτό το σημείο μπορείς να χτυπήσεις τα φωλιά ή να χτυπήσεις τον αντίπαλο. Οκ. Να σου know, αλλά δεν τη βλέπω που είναι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, με δέλτα ανεβαίνει πάνω. Οκ, αυτό είναι το action button. Γιατί πατάω χ από συνήθεια τώρα. Πού είναι η μελισσοφολιά τώρα? Πού να είναι ο αίω? Αλλά καλά τα πήγα πριν. Έλα. Ωραίο. Πού είναι η μελισσοφολιά? Καλά, εδώ δεν βλέπω τίποτα, Αλλά κοίτα ρε τώρα. Why not? Κανονικά έχει και cutscene, αλλά επειδή ήσουν σε alert δεν μπορείς να δεις, αλλιώς σου δείχνει που μπορείς να τη βρεις. Οκ. Βέβαια, τη γλίτωσα.
Έλα, μην πέσει κάτω τώρα. Πώς ανεβαίνει? Έλα ρε μαλάκα τώρα, πώς ανεβαίνει πάνω? Θα μου τελειώσει και το στάμινα τώρα και τον ήπιαμε. Όχι. Με το χ με αφήνει κάτω ρε. Α, εντάξει, δέλτα. Οκ. Το βρήκαμε. Κόμπλε. Όπα! Θες να σου πω ότι είμαι νίντζα? Έτσι να φύγει το alert. Με το τρίγωνο ανεβαίνει, ναι. Απλά λίγο περίεργο που δεν μου το έκανε με τη μία, αλλά εντάξει, θα το συνηθίσω μωρέ. Όλα με το τρίγωνο γίνονται. Βαράει με το τετράγωνο. Ωραία. Κομπλέ. Major. Φτάσαμε στο Σόκολοφ. Ναι, αρένα. Βέβαια θα είναι πλήρη tight. Έλα. I wonder how many are inside. Your objective, Sokolov, is inside the factory. They should be holding him in a room in the northeast section. Northeast section. Got it. Be careful. Your mission is to bring Sokolov back alive. He must not be exposed to any kind of danger. Do not approach Sokolov while in the alert phase. Right. Άγγλος είναι ο Major Tom. Με κρατημένο τον κύκλο μπορείς να τους γράψεις. Οκ. Στα κουμπιά, επειδή παίζουν ανάποδα και κάτι σημαίνουν για αυτούς, ναι. Αυτό το θυμάμαι με τις Ιαπωνέζικες βερσιόν. Ωραία. Θα χάσω αρκετά. Μην απογοητευτείτε. Λοιπόν, θα το συνηθίσω το gameplay. Έλα ρε φίλε. Πού είναι ο άλλος? Από εδώ αριστερά τον ανάτωσα. Ωραία, πάει. Πού είναι ο άλλος τώρα? Άσε μας ρε Λούσι. Πού είσαι ρε Λουσάρα? Μας έφερε η Λούση 21 άτομα. Ευχαριστώ μωρή Λούση. Φωνάζω ρε. Τι να κάνω? Έχω καιρό να βγω στον κόσμο έξω. Και φωνάζω. Ναι ρε, μια χαρούλα.
Τίποτα δεν ήτανε. Don't worry. Be happy. Λοιπόν, επαγγελματικό τώρα. Όπα, λάθος. Δεν ήταν τόσο επαγγελματικό. Πού είστε, παιδάκια του Pixel? Έφαγες ξυλό. Έμαθα. Έλα ρε φίλε, τώρα πάνε τσάμπα τα τέτοια. Μαλάκα, δεν βλέπω που στοχεύω. Α, είχε έσου και εσύ. Άιντε. Μόνο ξύλο, έτσι, ατόφιο ξύλο. Πούντος. Έλα ρε φίλε, γάμο. Α, εντάξει, τον πέτυχε. Τα παίρνει από οφθαλμία τώρα. Τι μάλλον. Καλά. Τη CRT μου θέλω. Ρε. Λοιπόν, μέχρι το Sokolov έπαιξα για να δω το gameplay. Ωραία. Τέλεια. Τι μαλάκες λέτε? Γιατί δεν παίζω τα HD? Γιατί δεν τα έχω τα HD? Σας πειράζει? Δεν θέλετε λίγο να τέτοιο? Και επίσης, κοίτα εδώ. Το καλύτερο είναι στα γερμανικά. Πώς σου φαίνεται αυτό? Διδάσκω πολιτισμό εδώ πέρα. Δεν είμαι ό,τι και ό,τι λούση. Αλλά γιατί δεν μου χτυπήσαν όμως τα alerts? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Κάτι έχουν πάθει και πρέπει να τα φτιάξω. Εννοείται accept. Γιατί μου τα... Να το, τώρα βγήκε. Καλά κρασά, εντάξει. Ό,τι να είναι. Τι είναι αυτό ρε? Επίσης ο ήχος είναι ασυγχρόνιστος. Ή χάρηκα τόσο που σε είδα. Το παιχνίδι ή εγώ είμαι ασυγχρόνιστος? Γιατί μπορεί να είναι και η κάμερα τέτοια. Ευχαριστώ ρε Mike Joe για το follow. Τώρα γιατί με έχει... Κάτσε, περίμενε. Cloudbot, μισό λεπτάκι. Cloudbot, βγες εντελώς. Γιατί θα έχεις κάνει πουταναριό? Ευχαριστώ ρε Mike για το follow. Αλλά γιατί μου τα έχει κάνει έτσι? Δεν πειράζει, δες το. Get to the chopper. Ωραία, πάμε να πάρουμε το... Όπα, τα κάνα... Ρε, Pixel, εσύ φταίς, Εσύ φταίς. Θα σου πω ότι είμαι νίντζα. Έλα ρε φίλε. Έχει έσε μας. Όπα, φύγε. Έλα ρε φίλε, δεν βλέπω τίποτα. Πάμε στο Sokolov τώρα να τελειώνουμε.
Μπες. Κοίτα, άμα θες να μάθω, εσύ πάντως μου λες. Ρε, τι είναι τέτοιο? Αγγλικός ήχος, γερμανική υπότιτλοι, ασυγχρόνιστος ήχος κάμερας. Λοιπόν, κάτσα να πάρω το όπλο μία. Θα μ' αφήσετε ήσυχο. Έλα να περάσει. Και δεν θυμάμαι και που είναι τα Reissued και αυτά. Έχω λατρεία για Metal Gear 1, το 3 και το 5. Δεν ξέρω πως έτυχε έτσι. Έλα ρε παιδιά, αφήστε με ήσυχο. Άχι. Έχει έσε μας τώρα, είναι όλοι σκοτώστε με να τελειώνω. Να τα πω εδώ λίγο με τα παιδιά και συνεχίζω. Και θα μπω καλύτερα τώρα. Sorry guys, αλλά εντάξει συμβαίνει. Μόλις μπαίνει ο Pixel αποσυντονίζομαι. Έλα. Τι λέει? Snake, what's going on? Snake. Αυτό λέει. Εννοείται ότι με άγχωσε ο Pixel. Πού και πού παίζετε. Άντε πάλι, πάμε. Ωραία, πάει ο ένας. Ωραία. Δεν πειράζει, έλα, φύγαμε. Μπορούμε να το παίξουμε. Και stealth και όπως γουστάρεις. Όχι ρε φίλε, πού με είδε? Μακερώσει για σιγουριά το 3. Αχ, γιατί με είδε? Εκεί. Πες μου ρε Pixel, γιατί με είδε? Έλα εδώ να... Ας το Elden Ring τώρα και αυτά τα μικροπέχνιδα. Έλα να παίξουμε DS3. Αϊ χαίρετα μας τον πλάτανο. Έλα ρε φίλε. Δεν βλέπω που πάω πρώτα απ' όλα. Ωραία. Ψόφα. Έτσι να πάω πάρω από εδώ τα πράγματα που έχει. Έχει δύο πραγματάκια εδώ. Και τώρα τι θα τους κάνω? Πώς φάνηκε αυτό? Εσύ το κάνεις Pixel αυτό? Με κολοτούμπα. Η παράτα μας ρε.
Έλα. Όχι, δεν είμαι εδώ, δεν είμαι εδώ. Κάτσε να τους καθαρίσω λίγο. Αν μπορέσω. Έλα ρε. Ωραία. Ρε μόνο Aldering. Στην αρχή ο Snake. Ναι, το έχω καταλάβει αυτό. Τώρα μετά από εδώ παίρνεις όπλο κανονικό. Έλα, αφήστε με ησυχό να φύγει το alert. Και ξαναμπαίνει 99, ναι, οκ. Πώς φάνηκε? Χωρίς να βλέπω. Πού βαράνε οι βλάκες τώρα? Ναι, κάπως την είχα κάνει την προηγούμενη φορά, αλλά τώρα δεν μου βγαίνει. Έλα, χρόνε. Χρόνε που παίρνεις τα παιδιά, έλα και πάρε τούτο. Λοιπόν, έλα. Το θέμα είναι να μπω στην πόρτα μετά, οκ. Έλα. Ωραία, εντάξει, τέλος. Το περάσαμε το σημείο. Ποιο stealth πεθαίνεις? Γιατί και εγώ και ο Pixel είμαστε θεοί του stealth. Ιτσι, τι κάνεις? Όλα good? You must be Sokolov. Are you one of Volgin's men? You'll never get it from me. Ωραία, βλέπουμε ταινία τώρα, popcorn. I'm a CIA agent. I've come to escort you back to the other side of the Iron Curtain. You're CIA? Yeah. I was sent by Major Zero, the man who got you out Ο Major Zero. Zero? I have a message from him. What is it? He said to tell you sorry for being so late. Did he now? What does it mean? It means he's a man of his word. Αποσβολωμένος από τα γεγονότα. Got no time for this. Όπως όλοι μας. Before they arrive. Who's they? Colonel Volgin of Gru. You in the West know him as Thunderbolt. Πού να πάμε? Στην καταστροφή μας πάμε. Thunderbolt? Never heard of him. Σαν ανθρωπότητα γενικά. He's a member of the Army's extremist faction, a man who seeks to seize control of the motherland. Ever since the Cuban Missile Crisis 2 years ago, Κατά τα άλλα, έλειωνα pursuing a policy of peaceful coexistence with σαμπνάτικα. the West. Despite resistance and criticism from hawks in the army and the provincial authorities, Khrushchev has managed to suppress the opposition so far. But the failure of his agricultural policies has put him in a precarious position. And on top of that, the tragedy last November. President Kennedy's assassination. Precisely. In a sense, Yeah. Khrushchev has lost his Yeah. biggest partner, and his power base is rapidly crumbling away. A certain group is plotting to use this opportunity to seize power by rallying the anti-government forces, overthrowing Khrushchev, and Θα μπει κανένας Γερμανός και θα αρχίσει να μιλάει γερμανικά, νομίζει. The mastermind behind this plot is Colonel Volgin of the Gru. He has control over another secret weapons research facility much like this one, OKB-812, known as the Granin Design Bureau, and is using it to further his plans. Που έξαχνες το έχω, το υπενθυμίζω. Όποτε θες θα... Σίγουρα να σου δώσω. Ναι ρε, απλά είχα μπλέξει τώρα
γενικά με δουλειές και τέτοια. Μαλάκα Pixel έπρεπε να έρθει στο live, Αυτό έχω να σου πω. Μεγάλη λουσαρία ήσουνα. The intelligence says that they are going to make their move during the test. Then the soldiers outside. Exactly. They wouldn't need that many men just to keep me inside. Their orders were to prevent Colonel Volgin from capturing me. Even if it meant killing me in the process, so it would seem. Οπότε από αυτόν έχουν ξεκινήσει τα Metal Gear. Volgin will come. I'm sure of it. You must get me out of here before then. Leave it to me. Καλά. Όπα, αυτό έκανα μια ώρα να το περάσω. By the way, your Russian is superb. Where did you learn to speak it? From my mentor. For my mentor. Is that so? America is truly a frightening country. Τώρα και καλά μιλάνε ρώσικα, Okay. Having second thoughts. No. Καλή φάση. I have no love for this place. Let's go. Όχι, όχι, Βασίλη. Γενικά τα μπασκετάκια. Συγχαρητήρια Σάκη για το βίντεο που κάνατε με το Μάκη. Σε γνώρισα μέσω του εορταστικού επεισοδίου που κάνατε με τον Benton Hunter. Συνέχισε την καλή δουλειά. Ευχαριστώ ρε Παναγιώτη, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Γενικά δεν θέλω να ρασάρω τα βίντεο. Θέλω να βγαίνουν ωραία και to the point. Ειδικά αυτά τα βίντεο που είναι με καλεσμένους. Αλλά αυτή τη συζήτηση τη χάρηκα πάρα πολύ. Με το Μάκη. Ήταν χορταστικό όλο. Να θυμήθηκα, είχε τρελό cutscene εδώ. Ναι, γιατί έχουμε τέτοιο. Γάμο. Είναι φοβερός για κουβέντα. Ρε, συζήτηση τέλεια. Χωρίς άβολες παύσεις, εννοείται, ναι ρε. Πήγαινε νεράκι όλο. Εντάξει, επειδή ήμασταν πολλές ώρες, κάπου εντάξει, εκεί στο top 10 λίγο αρχίσαμε και πέφταμε, αλλά εντάξει, το βρήκαμε μετά ξανά. Αλλά γενικά πήγε πολύ ρολόι όλοι. Και σκεφτείτε, το είχα τραβήξει από Ιανουάριο. Κάπου τέλος Ιανουαρίου. Είχα φτιάξει το μισό αρχές Φεβρουαρίου και το τελείωσα Σοφία. Κάτσε να δω τι λες. Για Vol my land. Όχι, αυτό λες. Ah, my lord. Okay. That's Major Ocelot to you. And don't you forget it. Ocelot. Sokolov is ours. Now get out of here. And Ocelot never lets his prey escape. Όχι ρε. Όχι, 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 όχι.
είναι το αμόρε. Το οποίο τον συναντά συνέχεια και στο συγκεκριμένο παιχνίδι, αλλά και στα υπόλοιπα της σειράς, ναι. Στο 1 το τέτοιο και στο 4 το συναντάς ως Liquid και στο 2 λογικά ως Liquid. Sokolov, take cover. You're not the boss, are you? Όχι. Μωρέ ο γατούλης. Ο γατούλης ο Σελότ. Έφερε και τα παιδιά του. What is that stance? Huh. That gun. If you're not the boss, then die. Σοφία, για γράψα κάτι γιατί κατά λάθος ο φιλαράκος μου μπερδεύτηκε. Δεν το έκανε επίτηδες. Πάμε, αλαράμπο. Έτσι ρε Snake, σκέτο Snake. Τι γαμάτα σκηνικά είναι όλα ρε, πούστη μου. Impossible. I see what you were trying to do, but testing a technique you've only heard about in the middle of battle wasn't very smart. You were asking to have your gun jam on you. Besides, I don't think you're cut out for an automatic in the first place. You tend to twist your elbow to absorb the recoil. That's more of a revolver technique. You filthy American dog! But that was some fancy shooting. You're pretty good. Pretty good. Πάει ο Σελοτάκιος. Λοιπόν, σε όλο αυτό έχουμε χάσει 3 φορές, 4. Εντάξει, καλά είμαστε. Έχουμε παίξει 20 λεπτά. Γαμάει το game ρε, έτσι. These guys were after Sokolov too. Apparently they were taking orders from a GRU colonel named Volgan. Ποια ταινία πεθαίνεις? Part of an internal Soviet power struggle according to Sokolov. Something between the KGB and GRU, between Khrushchev's supporters and Volgan's. Sokolov was being guarded by the KGB and hunted by GRU? Snake, it sounds like this could be even hotter than Cuba. I don't like it.
Something about the whole thing stinks. I agree. You'd better hurry. Sokolov ran off by himself, but I'll catch up to him. We're counting on you. Για την ώρα... Καλά, γενικά ψάχνω, αλλά για την ώρα... Είμαι λίγο... αλλού στραμμένη. Είναι αλλού στραμμένη η προσοχή μου. Και όχι στα games, τόσο. Αλλά thank you. Θέλω να πάρω κάτι. Έλα εδώ. Έλα ρε φίλε, γιατί έπεσε κάτω? Η στάμινα πως κάνει recovery? Αχ. Λοιπόν, έχουμε λίγες μιξούλες. Α, οκ. Έχει εδώ ένα κουτί κάπου. Τέλος πάντων, πάμε πάλι στο Sokolov. Εδώ. Εδώ δεν είναι. Πω, δεν άκουσα τι μου είπε, τι θέλει. Έλα ρε Βασιλάρα. Πώς είσαι, όλα καλά? Κάτσε τώρα γιατί... Πού είναι η πόρτα? Ωπα μαλάκα, δεν βλέπω τίποτα. Πώς πρέπει να γυρίσω πίσω? Α, ναι, έφυγε ο Sokolov, ρε. Ναι. Οκ. Ναι, πρέπει να φύγω από εδώ και να πάω πίσω πάλι. Να βρω το Sokolov. Ωραία. Ναι, καλέ. You okay? Those men were from the Ocelot unit. Spetsnaz? Yes. The best crew has to offer. They're coming for me. I'm finished. Calm down. I'll get you out of here, I promise. And we've got some of the best backup we could ask for. Look. Έλα. Αρένα. Πατήσουμε αρένα. Τι σκηνικάρες είναι αυτές? Άρα φιλαράκια, εδώ ετοιμάζομαι για ύπνο. Θέλω να το δω λίγο το παιχνίδι. Η αλήθεια είναι ότι μετά το PS1 δεν έχω δει τα υπόλοιπα. Είναι ωραία φάση, Βασιλή. Ρίτσι, γενικά ψάχνω το ένα το Metal Gear, το Solid. Αυτό δηλαδή θα το έπαιρνα σχετικά. Γενικά να το ξέρετε, άμα τύχει μπροστά σας το Metal Gear και ή ακούσετε τίποτα μου λέτε. Το Metal Gear Solid το ένα. I had no choice but to cooperate. I didn't want to die. I wanted to see my wife and child again in America. Please, take me to America, quickly. They cannot complete it without my help. Got it. Το πετυχαίνω κατά καιρούς σε Insomnia. Σε όλα καλά θα το ρίξουμε λίγο στα live με παιχνίδια. Ναι, θα έχει Βασίλη λαϊβάκια, γιατί έφαγα ένα μανίκι
όπως είπα χθες. Αλλά στα μαγαζιά που βρίσκω κατά καιρούς, κυρίως PS2 και PS3 έχουν. Ναι, ναι, εντάξει, σίγουρα. Είχα live την Παρασκευή που πέρασε και είχα αφοσιωθεί εκεί πέρα. Γιατί είχαμε να παίξουμε τώρα 2 χρόνια με την μπάντα. Και ήθελα να δώσω όλη μου την ενέργεια εκεί πέρα. Και κάναμε πρόβες 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Εδώ και 1 μήνα. Δηλαδή όλος ο Φλεβάρης βγήκε έτσι. Και τώρα επανήλθα. Όλα good τώρα, εδώ θα είμαστε. Ωραία, ζεφυράντε, να βλέπουμε. Κιφάν. Ναι ρε, να φτιάξουμε όλα. The boss. Boss? Good work, Jack. What are you doing here? Sokolov comes with me. Έχει γίνει μαλακία. Everyday μαλακία. Hornets. Γιατί όμως έχω τέτοια καθυστέρηση ρε γαμώτο. Μισό λεπτάκι δώστε μου. Θα εξαφανιστώ για πολύ λίγο από την οθόνη. Έτσι κι αλλιώς έχει cutscene τώρα, οπότε... Μπας και στρώσει. Τζένα θα το βρεις από 30 και βάλε, αναλόγως στην κατάσταση. Δεν έχω και τα δύο τα... Βγάλε, αλλά... Αν έχεις PS3 μπορείς να πάρεις τη Legacy Collection. Θέλεις τα ίδια λεφτά. Ναι, είναι και αυτή. Αλλά θα ήθελα να το έχω για το ένα. Λογικά τώρα είμαι πιο κομπλέ. Λογικά. Κουαμπάρα. Το είχα... Καλά, από τότε με πόρωσε ο Μάκης. Και το είχα στο μυαλό μου. Αλλά κι άλλο ένα παιδί με πόρωσε. Και ήθελα να τα παίξω. What is this? I'm defecting to the Soviet Union. Sokolov is a little gift from my new hosts. Επίσης τι γαμάτο ήταν αυτό που είχε και καλά. Εδώ ήταν. Που είχε κόμικ. Αν και είναι στα γερμανικά, αλλά εντάξει. Α, το δικό μου. This one is still just a child, too pure for us cobras. He has not yet found an emotion to carry into battle. What are you talking about? Think you can pull the trigger? Καλά παιχνίδια και σε καλές τιμές. Μπορείς να τα βρεις και... Retro Gaming Club.
Δεν κάνω διαφήμιση στο μαγαζί, αλλά από εκεί μπορείς να βρεις αρκετούς τίτλους. Παίζει να το έχει το συγκεκριμένο. Οκ, θα το ψάξω γενικά. Γιατί βαριάμαι να περιμένω τώρα από το eBay. Από έξω. Μήπως το πάρω μέσα στο μήνα. Ή αρχές του άλλου, ξέρω εγώ φάση. Θα δω. Γιατί τώρα no money, no honey. Khrushchev finds out about this, we're finished. He must die. Wait. He's my apprentice. I'll take care of him. Αλλά thanks you, Παναγιώτη. Ευχαριστώ. Jack, you can't come with us. Και καλά. Η πουστιά του αιώνα. Μας την πέσανε. Are we done here? Are we done here? Now, on to Sokolov's research facility. Shagohod is out. Είναι η φάση καλέγκωση του remake για το... Όλο ο κόσμο βγήκε μόνο ψηφιακά. Συγχωρείς το... Drift away. Αυτό είναι region free. Ναι. My place is with them now. Αυτό του σώζει. Το ότι στην PS3 360 εποχή ήταν όλα πάρε από Ιαπωνία, πάρε από Αμερική και θα παίξει μια χαρά. Ήταν καλή φάση αυτό που ανοίξαν λίγο τα σύνορα. Εδώ είναι με κάτι μαλακίες, μισό λεπτάκι και επιστρέφω. Μέχρι να τα πει θα έχω γυρίσει. Snake, can you hear me? Yeah, just barely. Snake, listen to me. You need emergency medical treatment. Can you move? You've got to get those wounds treated. Hang in there. All right, let's get you fixed up. Paramedic? Okay, Snake. Just relax and it'll all be over before you know it. Τον ήπιαμε. Α, και για ένα Super Metroid Pro Card από Κίνα που βγήκε άψογο. Α, πάρω τον Biohazard. Είναι επίσης η μόνη physical έκδοση που περιέχει RE4 και Code Veronica για... Οκ, κατάλαβα. Τώρα εδώ μας λέει πώς θα heal our wounds. Your injuries include a fractured left elbow and rib bone, and lacerations on your upper arms, right elbow, and abdomen. They need to be fixed using surgical treatment. Move the healing cursor with the left analog stick to the affected part of your body. Ωραία, ναι. Once you've selected the affected area, hold the weapon window button and use the left analog stick to select the medical item, and then press the enter button. With this method, you can use items to help your recovery process. To treat a bone fracture, first secure the affected area with a fastener and then wrap it in bandages. That should do it.
Okay. For lacerations, you'll need disinfectant to clean the wound, sutures to stitch it up, styptic to slow the flow of blood, and bandages to wrap the wound. Okay. If you do everything I mentioned, the wound should heal completely. Okay. Understood? Μάλλον. Stay with me. Go into the survival viewer and treat those wounds. Εσύ καλά μου τα λες. Για να δούμε. Θα κάνουμε μία... Πάμε εδώ τώρα. Ο μικρόν, ναι. Τώρα αυτό δεν έχω καταλάβει ρε. Serum θέλει. Όχι. Το κάνω. Καλά, εγώ θα πατάω όλα τώρα. Δεν θέλει κάτι. Λοιπόν, θέλει... bandages. Κάτσε, περίμενε. Δασμούς από το πρώτο ευρώ. Είναι ξενέρα κάπως στο eBay. Εντάξει, τι να κάνουμε. Θα γινόταν κι αυτό. Λοιπόν. Ωραία. Ωραία. Και κάτι άλλο του. Ωραία, τέλεια. Έφυγε αυτό. Ωραία. Όχι, αυτό δεν θέλει τέτοιο. Αυτό... Έλα! Ωραία, πάει αυτό. Τώρα το πάω εντελώς στην τύχη. Ωραία. Και αυτό. Και αυτό. Ωραία. Ωραία. Όχι. Ωραία και αυτό. Ωραία. Όχι αυτό. Ωραία. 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 Αυτό. Έλα, τελειώσαμε. Τέλεια. Το φτιάξαμε. Φτιάξαμε τον Gear Snake. Snake! Τι πουστιά το παίξαν όμως. Μεγάλη πουστιά. Επέχθη. Είδες, καταλαβαίνω και τα γερμανικά. Θα διδάξω σε λίγο. Πάντως να ξέρετε, κάποια στιγμή, τώρα δεν ξέρω πότε, θα γίνει ένα πολύ δυνατό live. Δεν το κανονίζουμε τώρα.
με το παιδί που θα γίνει. Δεν λέω κάτι παραπάνω, απλά θα είναι δυνατό live. Και γνώστης. Έλα. Μόλις σώσω, επειδή είμαι λίγο ρετάλια, απλά ήθελα να το ξεκινήσω ώστε να μπούμε σε μια σειρά. Θα το κόψω σε λίγο. Θα σώσουμε και θα συνεχίσουμε την Πέμπτη. Excellent. A great success. Thanks to the boss and her cobras. Όχι ότι παίξαμε και πολύ, αλλά εντάξει. Αλλά γαμάει το game, ρε εσύ. Γαμάει το game. Τώρα ναι, ο Νίκος θα έριξε το Cleric. Έχω να σου πω, επομένως ο Gascoigne. Ναι. Στο Gascoigne θα φάει. Τελευταία αγορά που έκανα από eBay ήταν το Philosopher's Stone και το PS1 και το Tomb Raider Last Revelation από Ιρλανδία στα 30 ευρώ και τα δύο μαζί μια χαρά τιμή. Γαμό. Και εγώ Ιρλανδία, άμα θέλω από το νησί να κοιτάξω κάτι σε Ιρλανδία πάω και κοιτάω. Έχω βρει και Ολλανδία κάποιες καλές ευκαιρίες. Γερμανία σπάνια και Γαλλία θα κοιτάξω, αλλά έχω πάρει κάποια πράγματα γιατί... Οκ. Λάτβια ποια είναι? Λετωνία έχω βρει. Ιταλία φοβάμαι ότι θα είναι μεταγλωτισμένα και αυτά, όπως και Ισπανία. Πορτογαλία δεν θα είναι... Έχει κάποια αλλά αργούνε να έρθουν. Εκεί δεν θα είναι μεταγλωτισμένα όμως. Shall we take her back to the base? Perhaps we should. We have no further use for Sokolov's research. 4 βουβλάκια. Άριστο για PS2. I gave this marvelous new toy a try. Colonel, even if they are our enemies, they're still our countrymen. But it won't be me that pulled the trigger. It'll be our friend, the American defector. You're going to leave your fellow Russians? Remember the Alamo. Colonel! Γάμισε τα όλα, πάτα το! Πάτα το! Και την Πέμπτη θα δω μήπως φέρω CRT γιατί δεν βλέπω καλά εδώ πέρα. Χάνω πολλά από τα σημεία και τα μέρη. Έσκασε και ατομική βόμβα. Ωραία πράγματα. Και αυτό και το Chamber of Secrets. Πολύ ωραία παιχνίδια. Σειρά έχει το Azkaban. Επίσης κάποια στιγμή θα παίξω και το Alex Kidd το... Γεια! Εννοείται γεια. Πάμε για memory card. Ωραία. Ναι. Γεια! Συγκεκριμένη version για το PS2 παίζει στα 70 ευρώ το λιγότερο. Το έχω δει το συγκεκριμένο επεισόδιο. Παίζω να δούμε και κάποια συνέχεια. Ωραία. 1 ώρα και 39 λεπτά μέχρι στιγμής.
Αυτό ήταν το intro. Τι έπος είσαι ρε Kojima, γάμο, το κερατό σου γάμο. Θα δούμε και αυτό και θα κλείσουμε σιγά σιγά γιατί είμαι λίγο off. Απλά αυτό ήθελα να κάνω το comeback. Μουσικάρα. Τι μουσικάρες είναι αυτές, μωρέ, τι μουσικάρες. Ναι, James Bond στα 1000%. Ναι. Τρολάρι. Τα Harry Potter παιχνίδια έχουν πάρει την ανηφόρα σιγά σιγά, ειδικά αυτά που έχουν βγει στο PS3 και το Philosopher's Stone στο PS2 επίσης, και τα Pokemon έχουν πάρει την ανηφόρα. Περιλαμβάνεται και το Metal Gear Solid 5 σαν κομμάτι. Μπορείς να ακούσεις το Walkman σου. Α, ναι. Μήπως γίνεται και στο 4 αυτό που έχεις το Walkman? Και το βλέπεις δεμένο στη ζώνη σου. Κομματάρα. Τώρα θα έχει κι άλλο cutscene. Αυτό δεν θυμάμαι. Σιγά που δεν θα έχει. One week later. 1964 είμαστε. Wow. Currently flying over the Arctic Ocean, altitude 30,000 feet, approaching Soviet airspace. Θα το αφήσω εδώ, μόλις τελειώσει το cutscene, το κόβουμε. Ωραία. Έχει και στο 4 να ακούς μουσική, αλλά σε ψηφιακό τέτοιο, σε MP3. Airspace security has gotten tighter since we were last here. We can't get as close to the ground as we did during the Virtuous mission. So instead, we'll be using one of our newest weapons. Snake, you're being given an honor on par with Alan Shepard. This is our last chance. Show your patriotism. If you fail, you'll be back in a hospital bed again, waiting for the firing squad. Έχει ρε. Γιατί εδώ τώρα, πες μου, από τη 1 ώρα και 39 λεπτά πόση ώρα έχω παίξει? Και ακόμα δεν παίζω. Μόλις τελειώσει αυτό θα αρχίσει να παίζω. Let's just say neither one of us is going to be made a national hero out of this. Does this mean Fox is going to die? No. This Fox is still one step ahead of the hounds. Στο 4 έχει ακόμα περισσότερα, σε σημείο που δεν αντέχεται. Εμένα, να σου πω, δεν με κούρασε. Μ' άρεσε. Γιατί ήθελα να δω
τι θα γίνει, ήταν τόσο ωραίο. This morning I had a meeting with the CIA. They decided when they're going to. Ήθελα να δω πώς θα το πάει. Something even bigger. Yeah. Yesterday, the White House received an unexpected call. President Johnson? Yes, I hear you, Mr. Chairman. It was a hotline call from Khrushchev to President Johnson. From the head of the Soviet Union? That's right. A few days ago, one of our country's main design bureaus, OKB-754, was destroyed in an explosion. Με διέλυσε. At about the same time, είναι σε αντίπεραγωγικό. Gameplay full, δηλαδή Metal Gear Solid 5. Όχι. Εγώ το 5 το παράτησα μετά το intro, όπως το είπα και στο βίντεο. Ξενέρωσα. I have placed our armed forces on secondary alert. Depending on your response, I may be left with no choice but to order the military to maximum alert and unleash Armageddon. With the help of your predecessor, I was able to survive the Cuban incident. But my power is not as great as it once was. If I am to survive this crisis, I must have your full cooperation. I should have contacted you myself. Λοιπόν, άμα το πάρω το 5 θα παίξω μόνο το intro και αυτό μέχρι εκεί. Δεν χρειάζεται παραπάνω. No. So you haven't heard then. The man who arranged the defection was a GRU colonel by the name of Yevgeny Borosovich Volgin. Γιατί το είχα νοικιάσει τότε. Και το είχα παίξει και λέω... Who is the soldier? Her name is the boss. She's a living legend. Γι' αυτό και δεν το πήρα ποτέ το 5. During World War II, she was the one who led us to victory in that war. In Russia, you know her as Voyevoda. Voyevoda. You mean Arrivederci. The mother of your special forces? Yes, that's the one. And she took 2 miniature nuclear shells along with her. Δεν φαντάζεσαι τι μπορεί να κάνει στο 5, ενώ στο πεδίο της μάχης δεν αρκεί μια νοικίαση. Ναι ρε παιδάκι, μα απλά δεν ξέρω, εγώ το είχα στο μυαλό μου διαφορετικά και ξενέρωσα. Είχα αυτό το πράγμα, με το story και όλα αυτά. Οκ, γαμώ το gameplay, δεν σου λέω. Αλλά θα παίξω Bloodborne ή Dark Souls, ξέρω γαμώ θέλω. Gameplay. Εγώ προτιμώ τα παλιά. Δεν είναι κακό παιχνίδι, απλώς έχει λίγο διαφορετική φιλοσοφία. Είναι όπως το Resident Evil όταν άλλαξε η προοπτική στο 4. Εντάξει, το 4 ήταν ψιλομοιρασμένο, οκ. Στο 5 σου δίνει μια εισαγωγή, η οποία μένεις με το στόμα ανοιχτό και μετά σ' αφήνει. Αυτό. Απλά δεν ξέρω, ίσως δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή τότε που το έπαιξα. Μπορεί. Άμα το παίξω τώρα μπορεί να είμαι οκ. Ξέρω εγώ τι να σου πω. Ναι ρε, εντάξει, δεν διαφωνώ Βασίλη. Ότι έχει γαμό τα gameplay, έχει γαμό τα gameplay. Απλά αυτό που είπα πριν, ότι το είχα στο μυαλό μου αυτό το πράγμα εδώ. Story. I've said it once and I'll say it again, our government had nothing to do with it. And I would like dearly to believe you. However, I'm afraid my power over the military has weakened since the Cuban incident. I will need some kind of proof that this was not the action of the American government. You have one week. Σε πετάει στο χώρο και σου λέει πώς γουστάρεις εσύ, Σάκη, να παίξεις. Ναι, κάπως έτσι, ναι, ναι. Prove our innocence. Yes, preferably something. Έκανα κάποιες αποστολές, δεν ήταν ότι δεν έκανα. Έβγαλα. Απλά αυτό, ναι.
Να μην το ξαναπώ. Δεν ήταν η στιγμή μάλλον να το παίξω εκεί. And Colonel Volkin is a member of the Brezhnev faction, which seeks to topple my government. 1 week. You have only 1 week. Έπαιξα το Ground Zero, δεν ήταν η σφίνα που είχανε. What is that supposed to mean? Nothing. It means nothing. Call it a modest gentleman's agreement to... Ναι, είχα δοκιμάσει, ήταν ωραίο, απλά κάτι που κράσαρε και δεν το ξανάβαλα. Για κάποιο λόγο μου κράσαρε στο play και θέλω να το παίξω κάποια στιγμή. Γιατί μ' άρεσε λόγω του χειρισμού που ήταν σαν τον Batman. Το Ground Zero μ' άρεσε. Εντάξει, ήταν μικρούλι γι' αυτό. Και γι' αυτό πήγα και έπαιξα και το... Πήρα το 5 και το νίκιασα. And eliminating the boss ourselves will prove America's innocence? Right. The higher-ups have decided that you're the only one capable of pulling this off. You were her last apprentice. Screw this one up and we'll both be 6 feet under. Just Cause 3, σου προτείνω για πίστευτη διασχέση. Το είχα νοικιάσει και τότε. Και... το παράτησα. Και αυτό. The KGB has promised to lend us one of their communications satellites so that you and I can talk to each other. That's it? They've also put us in touch with a couple of insiders. Πατουρίνι! Insiders? Εντάξει, Phantom Pain και Peace Walker. Δεν πρόκειται να καταλάβεις τι γίνεται στο Grand. Όχι, όχι, απλά μ' άρεσε έτσι όπως το πήγε εκεί πέρα. Και με έκανε να δοκιμάσω το 5, ξέρω εγώ. Το Just Cause, Βασίλη, ναι, είναι Ήχου game. Έχω το 4 από το Plus. Μπορώ να το βάλω έτσι, να του ρίξω από μια τέτοια κάποια στιγμή. Άρα δεν τα κανσέλα. Σε PS4 Phantom Pain. Πόσο τα αγαπάω. Μένα δώστε μου Bloodborne. Έλα Snake! Πέρασα τέλεια με την Just Cause 3. Είναι σου λέω το 4, το έχω αλλά το άρχισα ακόμα. Τα ίδια, πάνω τα ίδια πρέπει να είναι. Σαν gameplay και τέτοια. Bloodborne δεν βαριέμαι να παίζω. Και μαζί με το DLC δηλαδή είναι μια... Πόσο να πω. Λοιπόν, εδώ finito. Μας άφησε πάλι εκεί που ξεκινήσαμε. Αυτό θυμάμαι. Και ξαναπάμε εκεί στο Σόκολοφ. Εκεί που βρήκαμε το Σόκολοφ. Το Bloodborne έχω κάψει. Παίζει να είμαι κοντά στις 150 ώρες. This is Snake. This is Snake. Do you really? Glad to see you landed safely. I got blown pretty far off target. Snake, let's go over your mission objectives one more time. Rescue Sokolov. Find out what's happened to the Shagohod, then destroy it. And finally, eliminate the boss. Eliminate the boss? This mission will be codenamed Operation Snake Eater. Because I'll be taking on the boss in our Cobra unit, right?
Don't forget about Colonel Volkin. I'm not a hired killer. I know, but that was the Kremlin's demand. Demand? You mean it wasn't just a request? What's it to us if the Khrushchev regime is threatened by the colonel and his faction? If supporting the current regime helps us avoid a nuclear exchange, okay. And what are the CIA's demands? Our priorities are the rescue of Sokolov and the destruction of the Shakahod. Roger that, Major Tom. Hold on, Snake. What now? I'm changing my codename. It turns out Tom wasn't the most auspicious choice. What do you mean? Well, the truth is, when I chose my codename, I picked the wrong one. The wrong one? Did you ever see the movie The Great Escape? It came out last year. Oh, must have missed that one. Anyway, it's based on a true story about prisoners who escaped from a POW camp in Nazi Germany. Το Just Cause 4 το έπαιζα σαν αγκαρία, ενώ το 3 μου άρεσε περισσότερα. Μετά από λίγο σε κούραζε, γιατί πρέπει να πας από το ένα σημείο στο άλλο. Εκεί χάνει, πιστεύω. Τώρα δεν θυμάμαι γιατί το παράτησα το 3, το Just Cause. Αλλά το παράτησα. Μάλλον δεν με συγκίνησε τόσο. Και το έπαιξα μετά από Uncharted 4. Οπότε εντάξει. I watched the movie again just to make sure. In fact, I even ordered the actual film from the movie company. Yeah, it doesn't sound. Αυτό που θέλω να ξαναπαίξω είναι το Order κάποια στιγμή. So what should I call you? You know, let's just use Zero. Like Zero. We've been doing all along. All right then. Major Zero it is. We'll start over from square one. From square zero. My frequency is 140. Έχει αστιάκια. Uncharted τερμάτισα για τρίτη φορά πάλι φέτος. Λατρεύω. Is this her last chance too? If we fail, she'll have her medical license revoked. It's more or less the same kind of fate. Εγώ το 16 τα είχα, ή 16-17 τώρα δεν θυμάμαι. Το 16 μάλλον. Τα είχα πάρει και τα 4 αμπάριζα. She'll be recording your mission data as well, just like the last time. That frequency is also the same. 140.96. Okay. And there's one more person. Ναι, το κατάλαβα, έτσι. His name is Mr. Sigint. He's an expert on the latest in weapons and equipment technology. You'll be going up against some of the world's most advanced weaponry when you infiltrate the research facility. If you have any questions, just ask him. His frequency? Καλά, σιγά μην τα θυμάμαι τώρα αυτά. 148.41. Mr. Sigint, got it. Adam, your KGB contact, is waiting for you at the abandoned factory up ahead. The same factory Sokolov was being held in last week. Yes, meet up with Adam first. He's cleared the way for you to rescue Sokolov. How will I know this Adam guy when I see him? You'll know once you reach the factory. The whole area's been polluted by the fallout from that nuclear blast. No one else would dare come close. The password is... The Patrioten! You are the Patriots. Lali Lulelo. Lali Lulelo. Gotcha. Lali Lulelo. You've been equipped with a 45 for this mission. Be careful, it's noisy. I thought standard Fox procedure. Το έχω, ναι. Weapons acquisition. The circumstances are different. Το είχα ξεκινήσει, το άφησα στη μέση. It would be necessary to make your presence known to a certain extent. To the Khrushchev regime at the very least. Δεν θυμάμαι ποιο είχα πιάσει μετά. Αλλά ναι, είναι ωραίο. Snake, if you fail this mission, it will mean an all-out nuclear war. Keep that in mind and proceed with extreme caution. Understood. Operation Snake Eater. Ωραία. Σώσε με, please, σώσε με εδώ. Πώς σώζεις όμως? «96 δεν ήταν». Όπα, μαλακή απάντησα. Το όμικρον πρέπει να απαντήσεις. Paramedic. Snake, it's so good to hear from you again. Same here. It's been a week, hasn't it? 4 days, actually. I visited you in the hospital. You were still unconscious, though. Σε ποιο τέτοιο frequency ήταν για να σώσεις? Yeah, but you were all wrapped up in bandages and... 1.45. Better luck next time. Let's hope so. But seriously, don't forget that you were like that until just yesterday. In fact, you really shouldn't even be on this mission.
Keep an eye on your stamina gauge. If you start to run low, don't push yourself. Eat something to replenish your stamina. And try not to get yourself hurt. If you're wounded or get bitten by a venomous animal, go into the survival viewer immediately and treat yourself using Cure. Cure, okay. I can see you still know how to nag. You're welcome. And I can see you still don't know when to keep your ένα mouth game, shut. να το τερματίσω. Όχι, δεν είμαι έτσι. Άμα δεν μου αρέσει το game το παρατάω. Δεν το κάνω αγκαρία γιατί δεν περνάω καλά μετά. There was talk of that, but the mission won't fail, will it? Of course not. Good. I believe in you. But you know what? I really don't care about. Τα μόνα που έκανα αγκαρία ήταν τα Assassin's Creed. Αυτό είναι, το έβαλα, εντάξει. Why? So that I can watch over you. Snake, you're the best agent I've ever seen. But you push yourself too hard. You're reckless. Someone has to stop you from getting into trouble. To make sure you and the boss don't kill each other. So that's why I volunteered. I mean, you couldn't ask for a better guardian angel than me, right? Thanks. Stop right there. Danke. You can thank me when you get back. All right. Είναι και καβλιάρης. Κάτσε να δω. Α, δεν έχω τέτοιο τώρα. Night. Α, ωραία, εντάξει. Θα το σώσω εδώ. Να είμαστε κομπλέ. Για να ξεκινήσω από εδώ. Για να δούμε πόσο παραπάνω. 1.39 ήταν εδώ. Γεια! Γεια! Operation που παίζω τώρα στο β' είναι χάλια. Για πες τη χειρότερη Creed αγκαρία σου. Το 3. Το Black Flag. Το 4 δηλαδή. Το Syndicate μ' άρεσε. Το... Ποιο ήταν το... στη Γαλλία. Στη Γαλλία ήταν και έτσι και έτσι. Το ένα το καταχάρηκα, εντάξει, εγώ τότε που το... Δεν ξέρω, εσύ το είχες παίξει τότε, όταν είχε πρωτοβγεί. Εντάξει, ήταν τώρα πρωτοπόρο για τότε. Δεν είχες ξαναδεί κάτι τέτοιο. Καλά το 2 είχα βγάλει τη... Ναι, το Unity, ναι. Εγώ τα παίζω το 2020 το πρώτο, οπότε καταλαβαίνεις, ναι. Εγώ το είχα παίξει τότε και εντάξει δεν ήταν αγκάρια για μένα. Το ένα. Και το παίξα και τώρα, πέρσι. Το τελείωσα άλλη μια φορά λίγο γιατί ήθελα λίγο να το ξαναθυμηθώ. Εντάξει, με κούρασε σε σημεία, αλλά οκ. Γι' αυτό. Λοιπόν, κάτσα να βάλω κάμερα εδώ. Ωραία. Ευχαριστώ για τα follow στο Twitch. Ευχαριστώ για την παρεούλα. Το πρώτο πάντως έχει το καλύτερο story και το καλύτερο final boss. Το 2 εγώ πιστεύω. Η καλύτερη μάχη στο τέλος. Και όπως φτάνει στη Ρώμη και τους σκίζεις όλους. Δηλαδή δεν ένιωσα μεγαλύτερη ανακούφιση και χαρά να το πω σε game. Και όλο αυτό να φτιάξω την πόλη, να αγοράζω, να φτιάχνω τα άλλα με το θείο εκεί πέρα που ήταν στο άλλο το χωριό έξω από τη Φιρέντζε. Ήταν άντε για το 2. Α, τέλος πάντων. Λοιπόν παιδάκια, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Θα τα πούμε την Πέμπτη για άλλο 1-2 ωράκι, γιατί Παρασκευή είμαι πρωί, οπότε πρέπει να το λήξω λίγο νωρίς. Το θείο Μάριο, ναι. Επανήλθαμε και θα καθίσουμε αυτή τη φορά. Μέχρι να τύχει κάτι άλλο. Αλλά εντάξει, τώρα ναι, θα είμαστε σταθερά. Έλα ρε Μπιάνκο, καληνύχτα. Το ένα το είχα παίξει το 20, λίγο πριν πω στρατό. Το σύστημα μάχης ήταν κακό σε σύγκριση με το 2 που ήταν καλύτερο. Εννοείται, ναι ρε. Εντάξει.
Λοιπόν, παιδάκια, καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ξεκούραση σε όλους. Καλή εβδομάδα, καλή σαρακοστή και όλα αυτά. Μπλα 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 μπλα. Άντε. Εύχομαι να ξυπνάγαμε, ξέρω, και να μην υπήρχε πόλεμος αυτό. Για αρχή. Και βλέπουμε. Λοιπόν, άντε, φιλούρες.